Ñan kajjitōk ippān ri-kōjañjañ in, emaroñ jojubleto juon an kōrā in al, ak ruo. Kōmeañ in wōnṃaanḷọk wōt im al ṃokta jān ameañ ej kōṃṃane program jidik in ameañ ej. Test. Ekwe, kajjitōk ippān aolep kōrā ro remaroñ ke jouj im jutak tok. Ñe kwōj kile ke kwe kōrā, ekwe jouj im jutak tok bwe kōjeañ en kōṃṃane iien in ad ippān rūkaki in jemed. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij, kobaḷọk ippān bwij in ameañ, rūkaki in jinemeañ, lōḷḷap rein kajjojo. Im kōmeañ ej itok ilo etan aolep kōrā ro me rekar jab kobatok ilo joñan. Ekwe jouj im itok kōn pojak eo aṃ āinwōt kar jet kar unin kōnono ilo kar Taije eo, elōñ kar juon adeañ pojak. Eṃōj ñe kwe eo juon eo kwō kar pād ilo iien in, ekwe jouj im jutak tok im tok kōn aō men eo me kōjeañ kar kōnono kake ilo raan in jerbal eo. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, letok juon al me elukkuun kairujruj. Ejjab al kaṇ al lōḷḷap ro. Liṃaro bwibwiñ kōḷo eo an Jipiem. Happy birthday. Inaaj jeṃḷọkin program eo an kōrā rein ñan rikaki in jemād, jota officer rein, rikaki in jinōm, im aolep kōrā ro, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep kōrā ro raar jutaktok ilo. Im ñe elōñ naan jān rikaki in jined ñe tok im kōjeṃḷọk naan in an kōrā. Anij en kōjeraaṃṃan eok rikaki, jān kōrā rein jinōm ilo eklejia in. Ekwe, koṃṃool Vice President. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, tata kile rikaki in me ejejjet rainin an. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ kokobaik kōj im kile rikaki in jemed im aolep board eo an im aolep lōḷḷap im ḷaḷḷap im jān dik ñan ḷip. Ekwe, jān department eo an kōrā, jouj im bōk men kaṇe meñe rejabwe ak bōk ilo ṃōṇōṇō. Jān iọkwe eo me epād ippān būruon kōrā rein, kōm ar jab kōṇaan pād wōt. Kōm ar kōṇaan kobatok ippān aolep ro ṃaanḷọk. Im kōm kōṇaan ba happy birthday im Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok. Meñe ejako Kalani eo me ekajoor pikpikir. Ekajoor pikpikir. Kōṃṃan bwe iien kein ren leṃōṇōṇō. Tōmak ke meñe epād ilo Mājro. Jab inepata bwe elōñ ro rej jutak likūṃ. Eo eo, pikpikir kōḷọk ilo aṃ kōṃṃane jerbal in an. Im jān kōrā rein nejiṃ, aolepen opija rein aṃ, kōm kōṇaan lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan im ba bwe kōm naaj keememej wōt kwe ilo jar ko aṃ. Im jouj im keememej wōt kōrā rein ilo jar ko aṃ. Im ejjeḷọk bar naan eḷapḷọk ak jeraaṃṃan ñan kwe im ñan aolep ilo jọteen in. Men in wōt. Ekwe. Elōñ ke jabdewōt jān rikaki in jemed? Ikōn et? Ikōn Elton, elōñ ke jabdewōt jān jemed? Ekwe, ña ij leḷọk ñan rikaki in jemed bwe en bōktok naan in kaṃṃoolol ko an ilo jọteen in. Emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Bar juon alen, iọkwe in jota ñan aolep ilo jọteen in rainin. Iọkwe. Ṃoktata ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in kōn koba in ad wōj ippān doon. Ejjeḷọk kar katepñe kab ḷōmṇak ilo naaj kar wāween in koṃeañ kar kōṃṃane ilo jọteen in. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn amieañ lukkuun iọkwe rikaki rein, jinedeañ kab jemedeañ im jutak likier ilo elōñ kain pepe ko reṃṃan ñan kōm ri-jerbal ro an Anij. Kile rikaki in jemedeañ. Jimmy, eruwōj ḷeo. Barāinwōt rikaki in jinedeañ. Jimmy. Kile aolep tikōn rein kab ri-kaki tikōn rein im barāinwōt aolep eṃṃaan im kōrā, aolep family ilo an eklejia in. Aolep barāinwōt ajri rein nejid im kōj wōj jaar kobatok ilo iien in. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Okay. Jemaroñ tōpar juon raan eo me pepe ko reḷapḷọk ko ami raar jete ñan iien in meñe emootḷọk raan eo aō. Ak ikōṇaan bwebwenato wōt jidik ikijjien mour eo aō, āinwōt ke eḷap unin bwe in kaṃṃoolol Anij kake. Bwe ilo ṃool ikar āinwōt juon ajri eo me ekar ajri in kōjekdọọn. Ajri in kōjekdọọn ej meḷeḷein juon ajri eo me ekar ejjeḷọk an baaṃle eo an ḷōmṇak kake. Eḷaptata ḷaḷḷap eo jemān, ḷaḷḷap eo jinō, ear pojak bwe en jako, ekar ba ñan ṃaṃa ke en jeḷate im ḷōmṇak joḷọk eō bwe in jab maroñ lōñ ña bwe Ṃaṃa ejjab maroñ in kake aikuj ko an aō, kōnke ḷōḷḷap eo jemān epojak ñan an jako. Bwebwenato in ke ḷōḷḷap eo jinō kar bwebwenato ñan ña, eḷap aō kar lukkuun tọọr in jaḷaḷ kōnke plan eo an armej ej jako jān mour in, ak plan eo an Anij ekar kōṃṃan bwe en pād ilo mour in. Eḷap unin bwe in kaṃṃoolol Anij kake mour eo aō. Kōnke ij lo an Anij yokwe eō kab keakōt ña kab family in aō. Barāinwōt elōñ nañinmej ko me ḷōḷḷap eo jema ekar bwebwenato ñan eō, kakeememej eō kōn aorōk in aō kautiej er āinwōt jet jinō kab jema. Iuṃwin jiljino allōñ in aerro kar pād lowaan hospital kōn nañinmej in wōnḷọk. Ak nañinmej in me ebwe an nana. Ekauwōtata. Im ij kaṃṃoolol eok. Kiiō ña ij bōktok aolep naan in kaṃṃoolol ko aō. Āinwōt ke ilo wāween aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn iien in, ej juon iien eo me eḷap aō kaṃṃoolol Anij kake. Ej juon iien eo eḷap aō ṃōṇōṇō im lañlōñ kake kōnke āinwōt aō ba, ejjeḷọk aō kar kōpooje bwe en āindein. Ak kōn būruon yokwe eo ami ñan eō, imaroñ in utiej ilo jota in rainin. Āinwōt aō ba, ikōṇaan bōk iien in im bōktok aolep naan in kaṃṃoolol ko raorōk jān būruō ñan koṃ wōj. Ilo ṃool iar itok jān juon jikin eo iar jerbal ie, wadiktok ājmour. Im juon men ikōṇaan bwe koṃ ñan jar kake eō, jar kake eō. Bwe ilo ṃool taktō ro raar pijaik aolepen ānbwinniō. Im ikar kōṃṃane juon iien appointment jiljilimjuon ilo juon wōt raan. Iar etal jān kapijuknen an rikaki rein jined kab jemed jān 7 awa jibboñ ñan ālikin ak jọteen in raan eo ilo 4 ḷọk ñan 5 awa ij jepḷaak tok. Ilo aō kar etal im taktō, taktō ro aō rej ba ekwe rainin ej aolepen rainin ej ṃwiin ej ṃōk. Im iar kajjitōk bwe ta meḷeḷein ami ba ṃōk in? Im raar ba kōn elōñ in appointment kein aṃ ke ekōṃṃan bwe kwōn maroñ pād. Im ekar bōk 45 minit in kōmeḷeḷe im check up eo aolepen nañinmej ko me iar pād ie. Raar bōk eō ñan screen, X-ray, raar kadeḷọñ eō ilo lowaan kien scanner. Elōñ kain men ko raar kōṃṃane ñan eō. Iar bōk kien ettōr eo me kwōj walk ettōr ñan aer monitor e menono eo. Kwōle, ibwiljin aolepen men in ke juon wōt men ña ij lo ke taktō rein raar jab lo ippa. Ej metak eo me aolep iien ej kabbōṇōṇō ie. Ej pād ilo tulikin die, laḷ in elbow eo, aer laḷtak jidik in die, aolep iien ñe ej metak ke ej jelōt ubō. Im eḷak jelōt ubō, ekōṃṃan men in an kadiwōjtok men eo. Im metak ubō, im metak aolepen ānbwin eo. Ke ij kōnono ke ña ij kajjioñ in kakajoor bwe ilo ṃool ña ij kōnono āinwōt ñe ña kar bwe āinwōt erọọl laḷ in. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ij tōmak ke jouj eo an ñan mour eo aō ej kōṃṃan bwe in maroñ tōprak ñan iien in. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool tata kōn aolepen jipañ ko ami jān raan juon in aō kar jikdoktok ioon Washington in ak Tacoma in, Seattle in, ñan rainin ij pād wōt. Ña ṃōk iṃōn jouj im jarotok e kab family in aō. Eñṇe elōñ challenges ko jej iioon ilo mour in jān iien ñan iien. Jej iioon nañinmej ro reḷḷap im ebōk taktō ro reḷḷap. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke Anij in ad eḷapḷọk ilo men otemjej. Ej jinoin in aṃro kar itok ñan kiiō kōmro pedotok. Lukkuun kile ke kōmro ruwainene kab jet ri jeraaṃṃan kōn jet armej ro kōmro jab jeḷā kajjier. Jet armej ro kōmro jab meḷeḷe kar wōn er. Ak kaṃṃoolol Anij kōn eñin men eo Baibōḷ make ej kaalikkar. Āinwōt an ba ke ri elōñ ro raar jab aṃ, renaaj aṃ. Armej ro jaje ke renaaj oktak im kōṃṃan bwe jen jeḷā kajjier. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool tata jān jinoin in aō kar itaaktok ijin, kōṃṃan jouj eo an family in an rikaki in, barāinwōt council eo ilo an kar kōtḷọk bwe in maroñ in itok ñan pukot ājmour. Kaṃṃoolol Anij bwe in maroñ pād ippemia āinwōt juon rikaki eo. Im ikōṇaan ba ke mour eo āinwōt ke iar jino juon mour in ettā. Ilo aō kar jino jerbal ñan Anij, ekar eñin committed eo aō iṃaan mejān Anij. Jekdọọn jab eo jikin eo enaaj ilọk ieḷọk, ak ej aikuj pād mour in ettā. Ej aikuj pād mour in wanlaḷḷọk ilo mour eo. Im ejjeḷọk juon ekar katakin eō kōjkan wāween ettā, bwe ilo ṃool kar kōḷmānḷọkjeṇ ko raar utiej, kōṃṃan ko raar jab kabuñbūruon Irooj. Iar juon armej in jaje jeorḷọk an ro jet bōd, ñe rej bōd ṇae eō, enaaj juon pinej eḷap ñan eō. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke Anij ear katakin eō kōjkan wāween jeorḷọk bōd kab mour in ettā. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool tata kōn aolep men in kōjeraaṃṃan kein koṃ ar letok ñan eō. Elukkuun jabwe naan, ejabwe men otemjej ñan aō maroñ in ba. Ak ilo etan kōkani kab jeṃḷọkin eo rej jab maroñ pād ippa ijin. Rej pād ilo etad wōj, eḷaptata etan eklejia eo, eklejia in rikaki rein rej jerbal ie. Ekwe ij kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ etal im wōr ṃōttan kuṇaan. Jọteen in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im inji ekkar ñan meḷeḷe eo ikar bōk jāne. Ak ij kaṃṃoolol kōnke jọteen in eṃōj ami kar karōke bwe kōjeañ en koba ippān. Ijeḷā ke plan kab karōk kein rej itok wōt jān eo jaar kōṃanṃan men otemjej. Koṃeañ lukkuun eṃṃool tata kōn kūr in tata kein koṃeañ ar kōjeraaṃṃan eō. Ak im ejjab aorōk kein kōnke elōñ ṃani ak aorōk kein kōn yokwe in ami ekōṃṃan men in aō lañlōñ kab ṃōṇōṇō būruō. Ilo ṃool ñe ej waḷọk āindein ke ña kain eo epidodo dān in mejān kōnke ñe ej waḷọk wāween jekjek rot kein, ej juon men in aō kōḷmānḷọkjeṇ im ba kar wōn ña bwe ren kōṃṃan āindein. Ak ij tōmak ke kōn kāālōt eo an Anij im koṃeañ maroñ kile ṃool in im jutak ippān rikaki rein, jined kab jemed. Kile ta eo Baibōḷ ej ba ke jen jipañḷọk rikaki ro ad kōn men ko reṃṃan. Im juon iaer eñin me koṃ ar kōṃṃan bwe en pālpel ilo jọteen in āinwōt ad meḷeḷe ke wōt ej kaalikkar wāween jerbal eo an. Im jerbal eo an wōt ej kile kautiej, respect, aolep men kein me jelukkuun meḷeḷe kōn wōt. Koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Meñe rej itok jān level ko me ejjeḷọk bwinbwinier. Emaroñ ba juon level in mour eo me rej ba nothing in common. Ejjeḷọk bwebwenato in mour. Ak kaṃṃoolol Anij, bwebwenato eo eḷaptata im aorōk tata in Ej kōnke Jisōs ej pād ilo mour ko am, im mour eo ad, emaroñ kōṃṃan ro me iṃaan iaḷ eo, iṃaan iaḷ an family eo ilo aṃ mour im jerbal ñan an. Im iar lukkuun eṃṃool tata kōn aolep utūñūk im pojak ko raar kōṃṃani ilo jọteen in rainin. Im ejjeḷọk naan eḷapḷọk men wōt koṃeañ lukkuun jouj im jar wōt kōn men in me ej kabbweṇeṇe ānbwinnū aolep iien. Im jet iien kwōmaroñ ḷọk ta eo ke ejjab jare, jet iien kwōmaroñ ñe ej eddotok jekdọọn ñe eñtak ānbwinnū ñan kate joñan wōt an maroñ. Āinwōt juon eo me ikar ba ke ejjab kalliṃur, ak ikar ba ke iṃōṇōṇō in roñjake jabdewōt kūr kab jabdewōt wāween ko rikaki rein kab tikōn rein im aolep family ko ilowaan eklejia in rekōṇaan bwe in kōṃṃane. Im āinwōt ke eñin ej kōṇaan eo aō in kōttāik aō mour im pād wōt iuṃwin aelōñ in tōl in an rikaki rein jab weḷọk jān er. Āinwōt ke rein rej armej ro rej jejjet tata kab jiṃwe tata bwe jen kile er, acknowledge er kōn jerbal eo me eṃōj an kar Anij likūt ioon aer aer. Im āinwōt jet ad rikaki ilo ioon Takawa. Okay, family ko koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Koṃeañ eṃṃool kōn ṃōñā ko, dān ko, program ko. Ṃokta jet iien emaroñ kōjerbal naan in ke edik. Ak aolep iien jej roñjake naan in ke dik wōt jej. Enaaj bōktok juon men eḷapḷọk jān joñan. Okay? Koṃṃool tata program committee. Aolep ro raar bōk eddoin decoration ak kainōknōk eo iien in. Aolep ro raar bōk eddoin ṃōñā ko kab dān ko. Im barāinwōt ke kein ijin ṃaan, ijeḷā ke ajri rein, nejū kab jatū rej kōjoor in ṃōñā. Im eḷaptata ij kaṃṃoolol Anij kōn iiō eo aō ke eṃōj an 36 iiō. Im meḷeḷein, eṃōj aō pād ilo department eo an eṃṃaan ekkar ñan jemān eo. Im Jia, koṃeañ lukkuun eṃṃool. Jekdọọn jabdewōt wāween ak ñe koṃeañ naaj kūr eō ñan ej pād wōt ippāmeañ. Ñan ej pād wōt ippāmeañ im jipañ ilo jabdewōt aikuj ko me koṃ naaj aikuji. Ak ilo tōre in, eṃōj an 36 iiō ke ñan ej pād iuṃwin pein Brother Junior im Lukaude, eṃṃaan ro, ak tikōn ro rej tōl department in an eṃṃaan. Enaaj reiwōj wōt im jipañ doon ilo jabdewōt wāween, ḷōmṇak kab idea ko renaaj pād ilo kōjwōj jiṃor. Im bwe en eṃṃan im innitōk aolep jerbal ko adeañ ilowaan eklejia in, eḷaptata ippān rikaki rein jinedep im jemedeañ. Ej aikuj wōr juon planning eo me eṃṃanḷọk jān plan ko ad. Āinwōt aō kar ba ñan Jia ke jej aikuj kōṃṃan juon long term plan bwe en maroñ pojak peid im jen jab inepata kōn jabdewōt wāween ko renaaj itok iṃaan. Ij tōmak ke ñe enaaj jidimḷọk ñan iien ko an eklejia, ekwe, aolep wāween ko me kōjeañ ar plan e jān jinoin ejaak in jerbal in tōl eo ad, enaaj kōṃṃan bwe aolep men otemjej ren pidodo, pidodo aolepen ṃaan iaḷ in kōttōpar ko ad. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōjeañ im koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Im 36 iiō, o, eḷap aō kaṃṃoolol Irooj, ilukkuun rūtto. Ilukkuun rūtto kiiō. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōnke imaroñ mour ñan rainin im ej jet 36. Kaṃṃoolol parent ro aō, Anij ear kōjeraaṃṃan eō kake. Im koṃeañ jouj im jar wōt eō. Aolep iien ñe ij kōnnaan ippān leḷḷap eo jide ij ṃōṇōṇō. Ak aolep iien ñe ij lo pija ko an leḷḷap eo jema, ejjab bōjrak an dennen kōm jeḷā tōpar. Kōnke ekar juon jemdoon eo aō ñan baba, juon jemdoon eo aō lukkuun epaak. Ear lukkuun epaake būruō im ḷōmṇak eo aō. Im aolep iien ñe ij lo pija kein pijaan ebar kọọrdinen kōmjaaḷ jān kōn aō iọkwe. Ak men in wōt ilo etan Kalani eo me ej letok naan in kaṃṃoolol, kōmro kab Paul, eñabōḷọk jān doon kiiō. Ej aer kar kakūṃḷọk ubobo eo ak ḷadik ko ej jañin jar ej jinoin jar eo ñan kiiō ej jota. Enañin jota ej jinoin jar eo ḷadik ko kab ledik ko. Ledik ko nejiṃro me kōmro ar lale jān ke kajjioñ. Ebar rej jañin jar. Ṃōj unin aō kar kaṃadṃōd ijo kōnke ij kajjioñ in tōrāte telephone eo. Epād ia, epād tu ia Jomarlton kab Nero. Ak raar jump ippān juon iaan wōnor ro ilo an kapijuknen eo an Biko. Ekwe koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Ejjeḷọk naan eḷapḷọk ñan ippān ro. Koṃeañ jouj im jar wōt kōn kōṇaan eo an būruō bwe en jako nañinmej in me taktō rein rej jab lo. Ekkar jān er, eḷak kar check e aolepen air, lungs, lung ko aō, koba ubo, rej ba eṃṃan. Kidney ko rej jañin jelōte. Ak juon men ilukkuun bane. Ikōṇaan bwe kōjeañ lukkuun jar kake Anij en complete heal im joḷọk jān eo ej metak in me ej kabbōṇōṇō. Ilo iien ṃōḷo, elukkuun metak. Ilo iien lukkuun māāṇāṇ im det, elukkuun bar metak. Ejjab meḷeḷe ta in kain nañinmej rot in. Pija ko raar pijai ubo im ḷōmōj, ulik eo ad meḷeḷe. Ej jej etal ñan X-ray, kwōj bōk men in bwe en eṃṃan aer pija diñ, ulik in diñ, im barāinwōt ubo. Im ij lo ke ekkar jān er rej ba eṃṃan jikin. Ak ij jab jeḷā ta in me ej lukkuun kōmetak. Ekwe jouj im jar kake. Koṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Jemaroñ ke, jeban bar bōk juon iien aetok, enaaj eḷaññe rikaki in jemād ke elōñ men eṇ ekōṇaan ba kab juon wōt wōnṃaanḷọk im kiiō. O, kiiō, joḷọk bōd. Ekwe ri kōmata ro. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Rikaki. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Rikaki. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rikaki. Happy birthday to you. One more time, one more time. Happy birthday to you, Rikaki. Happy birthday to you, Rikaki. Happy birthday, dear Rikaki. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you, Rikaki. Happy birthday to you, Rikaki. Happy birthday, dear Rikaki. 63. Happy birthday to you. I can't. 63. No, he's 36. He's 36. Step back. Ejjab, tikōn. Tikōn, kwōn errā, ejjab. Ejjab. 6 ṇe. 6 ṇe. Oh my. So he is 36. He's 36. 36. Oh. Ooh. Happy birthday. Okay. How old are you? How old are you now? 36. How old are you now? Oh, 36. How old are you now? Okay. Happy birthday to you. Okay, blow the cake. Rikaki. Juon, ruo, jilu. Kabuñ, kabuñ, kabuñ. Back to line, back to line. Eṃṃan, eṃṃan. Ekwe, enaaj jabdewōt, koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool. Eo, jaar jino ippān Anij, ekwe, jenaaj itok kōjeṃḷọk men otemjej. Jouj im jab keroro. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ālikin, ekwe. Keke epojak ñan ajri raṇe, ro me rejjab pād ittañe. Ekwe, kwōj bar ruwainene ñan keke. Ak ro me rej pād ilo level in kōjparok. Kwōmaroñ jijet wōt ijeṇe, men bwe ajri eṇ wōnṃaantak ṃōñā. Ekwe, jenaaj joḷọk ad keroro, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jeṃḷọk in iien in. Ijeḷā ke elōñ ro renaaj bōradik bwe ilju raan in jerbal. Bar juon alen, koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool aolep ri eklejia ro jān eo edik ñan eo rūtto kōn ḷōmṇak kein reṃṃan ilo jutak ilikin ri jerbal ro an Anij. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ kōn wāween eṃṃan kein koṃij lukkuun loi ke ejejjet im jibwe ñan jutak ilikin ri jerbal rein an Irooj. Ekwe, jenaaj jutak ippān doon, ij kajjitōk ippān Daniel bwe en kōjọtok al eo. Anij iọkwe, Anij jouj, ijeḷā ke kōn jouj im iọkwe eo an, ekar kobaik kōj ippān doon bwe jen ṃōṇōṇō in celebrate rainin an rikaki in jemedwōj. Eworḷọk ak kaṃṃoolol kōn pepe im ḷōmṇak ko jekar leḷọk ñan Irooj im eñin emaroñ in āinwōt in ilo ad wōj kar kobatok im witness e rainin an rikaki in jemedwōj. Ekwe, juon wōt alen ippān doon, jen al Anij iọkwe, Anij jouj, im ālikin inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in. Kaṃṃoolol aolep ro rekar jipañ ilo kōmat im wāween kein kajjojo. Bōtab imaroñ bōlen likjab laḷ ej mention e kaṃṃoolol in ñan koṃ, ak koṃ lukkuun eṃṃool. Koṃ barāinwōt eṃṃool kōn. Jouj im tōl kōj juon wōt. Juon, juon. Koṃ lukkuun kanooj in. We both say, oh, we both. We both.